Muteteri wa kioto kia mwingi Salesio Thuranira nooritie MCAs ba mbunge kaunti ya Meru gutega bwega mantu jegie utumiri bwa kigina kauntine ya Meru. Salesio augite mono mono kiri uthurania bwa ugoti, mono mono bwa gupark ngari kuri na thina ya kimutambo, untu akuuga no kwithirwe kuri na wamba bugwita na mbere. Nongerete na gutariria mogoti jaria biashara ikugita ni bwititie untu bukwinyiria biashara, akiuga minista wa kigina thirikarine ya Gavana Kawira atiejene mwerekera na riitwa ria Chombo Finance Act iria igatumirwa kiri uthurania bubu bwa mbecha iji, na akiuga au nio thina yonthe iri. Mwandiki wetu wa nteto Kare Mutugi na gutwacio na njira induku. Ntuku ya narua nkuromba MCAs betu, urethirwa nugwonka kana utigwonka, ngugi ya oversight i njarene cienu, ngugi ya gwapprovira thirikari ya county ni ngugi yenu. Ni migambo ya Thuranira Salesio uria ni muteteri wa kioto kia mwingi, akiuria MCAs ba mbunge ya Meru kwithira baikira kathari nkuruki kiri kuthuja thirikari ya kaunti ya Meru, aria kuuga kia mbere kiria kibati gutegerwa na mpwi mono ni namba kana kundi riria gogotia ja Meru. Salesio akiuga rimwe akari ba Meru baritumirwa message utuku, bakirwa ngari yao igekirwa gikabio, na kwou no mwanka uria ikenda ikathaurwa. Akiuga riu message iu kana ntumwa iu cigutonya, baingi bao barithira baanirie ngari ciao na bauma kinya taunine. Ntu riria waria ikinya kuthira ntuku imwe kana ntuku iji kana mathaa jang'ana una, already na nureterwe report ikwonania ukuria, igacoka yakwira ngari eku ikwa cramped, ati winye namba fulani iria ukwewa kenda uria mbeche ngari eku yumba kwa released. Ndiaria uu ndi na practical example, niuntu bwa icho ndikuria parking fees ndene mutindo jwa Kangangi. Ogoro utuku thaa 3 na ndaika 40, irio ndareterwe message iu. Mantu jangu interpret ijairi, either number one, kwina malice irio, or number two, kwina kasoro ki system iu. So, MCAs betu ibubati kuuria kiuria kiu kia oversight nikenda tukomba kurekebishirwa mantu jaja, niuntu antu baria baingi bakwa so much harassed. Kingi Salesio no etite na mbere kurota rwang'i ruru rwa kigina, ruria akuuga barigitithia ugoti buria butikirikirwe watho bwa kigina bwa kaunti ya Meru, watho bwa mwanka jwa 2019. Ta ngerekano, ariuga etithia ngari mastenji, bariria kigina kia 8000 antune a kigina gia ciringi 3000. Mwaka muthiru indandikite petition iguru ria mantu ja traffic marshals, na nkiugaga rwang'i rwa enforcement rukuriia mandereba jetu na antu baria bena ngari cia matatu fees iria itiki ndene ya Meru County Finance Act ya 2019 iria twi nayo, iria ikuuga barie 3000, indi ikabariia 8000. County Assembly nionere niothithirie uchunkuni, irona antu au kwina maitia, na inkwaria uma, na irauga untu buu burekebishwe. Indi butarekebishwa, County Assembly bukari jaka buri toothless dog. Chokeni kairi niuntu ingwitikia ntuku 60 cia implementation iciathirire. Burie niki rwang'i rwa reinforcement na revenue batikuthingata watho buria burio. Kinya kiri a biashara, Salesio ariuga thirikari ya kaunti ya Meru niongerete ugoti bwa kuria tigiti cia biashara, na watho buu ariuga butitikiritwe kana bukurukwa ni mbunge ya Meru. Abiashara betu ibethiritwe bakinenkerwa invoice cia kuria ugoti bwa single business permit, na invoice iji wacitaga barinenkerwa new code. Number two, bagacoka bagaitigithirua ugoti buria times two. Mantu jaja bakuthithia ja county government ikuthithia kiri abiashara betu, kondi iji iti authorized ni county assembly, kondi, the new kana ugoti buu bubweru bagwitithiria muntu times two, buti approve ni county assembly. Muthiene Salesio naugite waziri wa kigina ja Meru nabati gwikia mutaratara jwa thirikari iji jwa kuthurania ugoti mbere ya mbajeti ithithwa, indi akiuga kuma thirikari iji yajukia wathani untu buu butonekana. Public Finance Management Act number 18 of 2020, of 2012, i very clear. Niugite o mwaka, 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 section 132. O mwaka junthe lazima finance o kigina, minister o kigina o county agiikia budget estimates kenda cia approve ni County Assembly, lazima aikanirie na gintu gigwitwa revenue raising measures. Thirikari kuma iratonya itathithia kinya finance bill kinya imwe, na itithithitie finance bill kinya imwe, abiashara betu babati kwithirwa bakiriaga ugoti bwao bwa single business permit kuringana na sheria iria irio itichenjetue, na nio Meru County Finance Act ya 2019. Nkiripotera nteto cia Weru Wikendi, riakwa riitwa ni Mutungi Kare.